Мин Бүлүү Баппаҕайытыгар Лөкүчөөҥҥө төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэрим бары биэспит. Улахан убайым Сэмэн холкуоска председателлии олорон 41 сыллаахха Пиэрибэй хомуурга сэриигэ баран баран Кыайыы хонуутугар хаалбыта, төннүбэтэҕэ. Вот бэйэм сэрии иннэ төрөөбүт буолан сэрии ыарахан сут дьылларын Бу курдук бэҕэһээҥҥи курдук өйдөтөлүүбүн. Оскуолаҕа киириэм инниттэн холкуоска үлэлээбитим. Кыһын кыһыны быһа дояркаларга тымтык тутан таххарым. Ийэм Аана эмээхсин үйэлээх сааһыгар дояркалаан ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Үүтүнэн быстарбыт ыаллар оҕолорун өрүһүйбүтүн үгүс түбэлтэлэрэ баар. Аҕам балыксыт булчут буолан Холкуоска үлэлиир үлэлээбэт дьонноро аһаппыта биллэр. Кини оччолорго олоҥхоһутунан аатырбыта уонна Арҕаа Хаҥаласка Мытаахха, Илбэҥээҕэ манна дойдутугар биллэрэ. Ааспыт ыарахан сылларга сэрии суй дьылларыгар үөрэнэргэ ыарахан буолар этэ. Мантан түөр көстөөх сиргэ Илбэҥэ Илбэҥэ үөрэнэрбит Лөкөчөөнтөн. Вот кыанар оҕолоох диэн интэринээккэ ылбатахтара. Ыһыгынан иккис кылааска үөрэммитим. Первэй кылааска үөрэммэтэҕим, көтүппүттэрэ биир нэдиэлэ үөрэтэн баран. Ыһыгына ыһыгым бүтэн хаалан, ыалларга хонуктаа, хонуктаан үөрэнэрим. Кэлин үһүс кылаастан интэринээккэ ыланнар, дьарыы киһилии үөрэнэр буолан барбытым. Сэрии сылларын оҕолоруттан чулууттан чулуулара чэгиэн өттө талыллан хаалбыттара. Кыра кыаммат өттө өлбүтэ-сүппүтэ ыарыһах буолбута. Дьон оҕоҕо болҕомтоҕо мөлтөх этэ оччолорго. Хойут үлэһит буолбутум. Аан бастаан комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлиэхпиттэн Сэбиэскэй аармыйаҕа эмиэ комсор, ставка писарь буолан түргэнник административнай үлэҕэ сыстыбытым. Культураҕа лесхозка дириэктэр, гражданскай оборуонаҕа, МВД уорганыгар, Бүлүү горпотун председателинэн, адвокатынан араас улуустарга сирдэрбэккэ үлэлээбитим дии саныыбын. Итиннэ барытыгар Компартия райкомун уонна министиэстибэлэр анааһыннарынан үлэлиир номенклатурнай үлэһит буолан, кинилэр дьаһалларынан үлэлиир-хамсыыр буолбутум. Комсомолга 1949 сыллаахха, Компартияҕа 1963 сыллаахха чилиэнинэн киирбитим, чилиэнинэн уонна күн бүгүнүгэр дылы ити кыһыл билиэппин укта сылдьабын. Кэлин 1905 сылтан республика оройуон хаһыаттарыгар ону-маны суруйан бэчээттэтэр этим. Кэлин суруйааччы буолан, уонтан тахса уус-уран уонна документальнай кинигэлэри Бичиккэ, Бүлүүгэ бэчээттэппитим. Оннук кинигэлэринэн улахаттара арыый ааҕааччыларга биллэринэн үйэлэр ситимнэрэ, сүлүүкүүннэр оонньуулара, Ыстапаан Саабыс сындалҕаннаах сырыылара, салайааччы дьиҥнээх сэбэрэтэ, сортуол кууһумата, быыс арыллар, онтон да атын уус-уран кинигэлэрим тахсыбыттара уонна атыыланан сорохторо бүппүттэрэ. Кэлин ити кэнниттэн, ити кэнниттэн буолуо дуо, аҕыйах сыллааҕытаан аҕам олоҥхотуттан өйбөр хаалбытын тоҕус харатыан ортотунан көстө тоҕо тураҕаттаах аттаах тураҕасаттары дохсоҕолдьун бухатыыры бэчээккэ тааттарбытым. Ону Култуура үлэһитэ Светлана Иванова итиэннэ Сэмэн Иванов культура туоһа үтүөлээх үлэһитэ Уһатитилэр көмөлөрүнэн сценарий оҥоһуллан Бүлүүгэ театрализованнай спектакль буолан хаста да тура сылдьыбыта. Ол олоҥхону Иван Иванович Тулааһынап биэс устуудьуйатыгар уһуллан, чочуллан тахсыбыт тоҕус хара тыаны ортотунан көстө тоҕо тураһаттаах Дьохсоҕолдьун бухатыыр Олоҥхоһут Өлөксөй төрөөбүтэ 130 сылыгар аналлаах компакт-диискэни эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабыт.